Мандар Уус мындаалара. Бүгүн Дьокуускайга Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Борис Неустроев Мандар Уус 70 сааһыгар аналлаах улахан быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова сырытта. Икки атахтаахха 70 саас дьикти кэрчик диэн этэр Мандар Уус. Бииринэн кырдьыы кэмэ баһыйа илик, иккис курдук олох үөрүйэҕэ мунньуллан мындыр өй киирэр. Дьэ ити икки күүс хардары-таары хатайсан айар-тутар суол өссө далааһынанар. Киһи айар кэмин мүччү тутуһуохта хаһан даҕаны ол айар кэмин мүччү туппутуҥ айыыларгар улаханнык айыылар үөрбэттэр эбит. Яғни онон айар кэм кэллэ айбытынан барыахтаах. Киһи барыта оннук. Маныаха уус тарбах сытыы харах нарылаан таһаарбытын киэҥ көрүүгэ уурдахха, өй-санаа түмүллэн, саҥаттан саҥа толкуй дууһаҕа сүрэххэ иитиллэр. Онон быыстапкаҕа харах хатанар үлэтэ үгүс. Харбалаахтан сылдьар Виктор Протопопов дьүрүскэн хомуһа, туостан, муостан оҥорбут үлэлэрэ кэрэхсэттэ. Борис Федорович көҕүлээһининэн 18 нөмердээх профдействийга группа астарбыта. Онно тимир уустарын бэлэмниибит. Чахчы Мандар Уус уһуйуутунан үтүө үгэс тарҕанар, дьоҕур талаан кылааннанар. Тааттаҕа уус кыһатыгар билигин эдэриттэн эмэнигэр тиийэ сылдьаллар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Прокопий Быгынанов бүгүн норуот маастара үрдүк ааты ылла. Кини кэпсээнэ, олоххо көрүүтэ игин барыта дьайар буолла киһиэхэ. Ол дьигинэ хүрүн үөрэҕэ онно сытар дии саныыбын. Түүннэри холобура уһана олорон кини кэпсээнин истэн, ойуулуурун көрөн, киһи онтон үгүскэ өссө үөрэнэр. Хатарыллыбыт тимир сытыы кылаана туос иһит тохтор тойуга кыл сиэл сылаас тыына. Быыстапкаҕа маны тэҥэ Мандар Уус сурукка тиспитэ, бэчээккэ таһаарбыта кэккэлэччи уурулунна. Ону сэргэ норуот талба талааннааҕын айар үлэтин хаартысканан дьүһүйүү ситэрэн-хоторон биэрдэ. Бу киһитэ элбээгинэ кэлэн баран сөхтүм. Ии киирэн тох киирбэт үйэ курдук. Наһаа үчүгэй. Элбэх билиини, көрүүнү бу культура айындыытыгар элбэх төһүү күүс буолар дии. Э норуоппут урукку былыргы уонна аныгы култууратын барытын норуокка тарҕатар быыстапка буолла диибин. Мандар Уус бэйэтэ этэринии ис санааттан күлүмнүү кутуллар, айымньылаах үлэ уһун суола иннин хоту тыргыллар. Ол аата уран тарбах, мындыр өй дьүөрэлэһэн, өбүгэ тыына салҕанар. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.